Seb cov hluas ho ua kho vaj kho tsev no na. Ua qhov rooj lawm yom, lub no na yom? Kho qhov rooj yom? Peb cov hluas no keej, kuv tus keej, kuv twb ua ua vaj ua tsev tim ub, kuv los txog tim no kuv ntsia nej cov tsev tim no ua txawv tag li. Ua rau kuv twb tsis paub ua li thiab. Ces neb yuav ntaus tseem puab phab ntsa no tib si los cia zoo li no na? Yuav li no xwb. Txiv nyuab nkawd kom cia li no no los? Yog, yog. Tseem npaj lub es rau ho thiaj tsis sov. Yog uas nws siab zog lawm ces yuav tau muab ua kom me. Nws tsis tu xwb. Nws tsis tu xwb. Saum hauv tsis tu xwb. Nej twb tha xim tas li no yom? Cov xi mas nej twb npuaj tas li no yom? Ces tseem tha xim rau thiab los tsis tha na? Tias tias niag cia uas niag cua lam lug li no ces txhob tha zoo dua. Koj tha los yeej yuav paug na. Vib thim ua qhov rooj qhov rais nyob rau teb chaws no, leej twg txaus siab los ib yam kwv, koj lawm kwv nws kuv lawm yog? Ces kwv no lawv kuj kho vaj kho tsev ua vaj ua tsev tib si na. Tiv tam kuv tus Facebook es mam qhia rau nej los tau. Ho neb puas kam qhia neb xov tooj thiab npe rau hauv no? Yog muaj kwv tij neej tsa twg twg ho txaus siab los lawv ho hu neb los tau. Tsis muaj xov tooj. Ok, yog li ko ces yog twg twg pom los tiv tam kuv tus Facebook na, mam qhia rau nkawd ob tug hluas. Nkawd txawj kho vaj kho tsev, lub vaj lub tsev no yog nkawd ua kuj zoo kawg na, npuaj cov no zoo kawg li. Nej saib zoo npuaj zoo li no, lawv keej kawg li. Ces yog tias muab piv txwv tias yog kuv yuav lawm qhov av es kuv kom nej cov hluas mus ua lub tsev rau kuv no puas tau mas? Ok, tau yom. Kuv ho coj nej mus saib tus hluas no ua npuaj xi mas. Qhov ko yog tso cov pob zeb npuaj rau xwb los? Nyias tuav tus liaj no npauj tus liaj no ncav ncu lwb luag. Ok. Koj yuav tau tso tus pas ko npuab zoo mam li npuaj li ko kom thiaj li xwm yam thiab. Tus liaj no. Yog lub tswv yim yuav tau ua npaj ko tiag na. Tus no lawv yeej tsim los li na, tus xam liaj mas. Tau ua ko no ces yeej tau ua thoob plaws puag saum ub lawm yom? Yeej tiv puag saum los ces yus mam tos nws qhuav ces yus mam kho los, yus mam txhuam los. Tus ko yog ua tus npuab rau uas tus hlau uas tus ncej fais fab uas tus ncej tse no xwb yog? Npuab ces kom tus liaj ntawd cas tus li lug. Lub tsev no thaum ua nej yog nej cov hluas tuaj ua los? Tsis yog, tsis yog, lawv tuaj ua peb mas tuaj npauj thiab tuaj tso qhov rooj qhov rais na. Ok, ok. Lawv tuaj ua tau nej mas tuaj npauj rau xwb yom? Ces cov xim tim tej no los, cov no los yeej yog nej npauj rau xwb yom? Ua tau haib kawg mas. Nej cov hluas keej kawg, yog tias thaum kuv hais tias los rau ib rooj ib sab teb mas yuav tau los kawm ib tsa txuj no yog li no na. Lub ntuj ua txawv ib yam na. Tim peb ces nws txawv os, ua tsev txawv lawm ne, ces los tim no ces ua txawv thiab. Lub ntuj txawv ib yam thiab, nws no no thiab ces lawv ho ua txawv lawv ho rau tej kwb tej los muaj ho muaj es sov thiab na, ces lawv ho muaj es xiav thiab ces. Lawv kuj ua tau zoo kawg li lawm saib. Teb chaws no lawv ua tsev ua vaj ua tsev yog hlau xwb na, lawv tsis siv ntoo, vim rau qhov ntoo kim dua hlau. Nyob rau teb chaws Los Tsuas ntoo kim dua, kuv hnov tias ntoo kim dua hlau no puas yog? Ntoo tsis tshua muaj ces ntoo kim dua yom. Rau qhov uas cov ntoo teb chaws no mas ntsaum kab tswg noj noj thiab ne yog. Ib txhia noj ib txhia tsis noj no yom. Ua coj nej mus ncig rau sab nraud no tias, lub tsev no ua tau yog tsev xa na haib ces ua li no ces tab tom haib haib li ntag. Tsev xa na haib yog ua li no ces nyob cua laj ntxiag xwb yom. Laj khem ntxiag xwb li lawv hais. Kuv muaj lub uas, kuv nyob tim ub kuv muaj lub txua qhov no na, txua daim no na ces koj ua no, tso lub machine tib teb no ces nws mam txiav nws tom no tuaj mus ces koj swb no ces nws txiav txog no. Lub los tawj, lub los tawj khiav. Kuv muaj lub tho qhov no tib si nyob tim ub. Ces koj mus ntsuas seb daim hlau nws ho tuab li cas ces nws txham maj to mus tob li ntawd xwb. Xa na haib, xa na haib teb chaws no na, qhov no yog kuv ib tug kwv uas Hmoob Hawj lub tsev xa na haib no. Sab hauv mas ua du lug sab nraum no, ho tseem ua no tsis tau noog lawv, lawv puas npuaj. Nej puas npuaj sab nraum no thiab na? Los kwv, nej puas npuaj uas xi mas rau sab nraum no kom zoo li hauv no thiab? Tsis ua los? Ua sab hauv no xwb los? Yog kuv mas kuv npuaj tib si kom zoo saib. Ces sab nraum no yog lawv ua cov pob zeb no rau xwb yom, tab sis mas sab hauv tsev lawv npuaj zoo nkauj na. Los nyob tej qhov chaw zoo li no kho siab zim xwb. Nyob tej qhov chaw no kho siab zim xwb. Me xyoob nyob ntawm tej no, thaum twg ntsuag xyoob tuaj ces lov ntsuag xyoob, tam sim no ntsuag xyoob twb tuaj no ne. Kuv coj nej mus saib ntsuag xyoob na. Tab tom nthawv kaus zom zaws, nej ntsia cov zog xyoob no, pawg lug ntawm tej ntawd li. Cov hluas no tsis txawj noj ntsuag xyoob, yog kuv tus laus no ces ntshe yuav ib hnub ib tug ntshe yuav tag, yuav tuaj tsis nto. Ntsuag xyoob pawg lug ntawm tej no twb tuaj pawg lug na, nej ntsia na, nej ntsia no, tuaj pawg lug no. Nthawv kaus zom zaws no, ob tug ntawm no. Ok, kuv coj nej los ncig lawv ua tsev li no xwb na es peb ho ncig mus rau yav tom ntej, seb muaj dab tsi kuv ho thaij tso rau nej sawv daws saib thiab. Qhov no yog ib qho lam lug xwb, nyob qhov no tom lawv ua lub tsev rau qhov no mas. Vim rau qhov tias kuv ib tug vauv nws kuj ua cov teb paj ntawm no. Cov teb paj no yog cov teb paj coj mus ua no, coj de muag. Ces yawm txiv thiab vauv tuaj koom ua lub tsev no, zov pas ntses thiab. Koj saib tej no pas ntses nkaus xwb, tej no pas ntses nkaus xwb. Ces ho dej ntws lug li no, yug paj, yug paj thiab. Cov paj no yog paj, cov paj Africa na, cov no mas kuv tsis paub xyov lub npe hu cas tsis nco qab lawm. Ces cov no paj li paj xwb na. Saib vaj saib tsev tas ces ho los saib paj. Ok, peb ho sib ntsib dua na. Ho caum caum kuv tshooj YouTube mus rau yav tom ntej thiab ho pab subscribe rau kuv na. Txawm li cas los thov nej pab ua kuv tshooj YouTube thiab. Nws kuj ho yuav pab tau kuv ntau yam thiab ho yuav pab rau qhov kuv ua dab tsi los ho zoo ces nej yeej yuav pom thiab. Tej qhov lom zem nim no tom ntej no kuv tseem mus nrhiav tej qhov kom lom zem rau peb sawv daws saib thiab na. Es kho kho siab, yog kuv tau nce pem roob ces kuv mus thaij me nas me noog kab me noog quaj rau peb sawv daws saib na. Es sib ntsib dua ho caum caum kuv mus rau yav tom ntej os, ua tsaug na.